Faruk, yɛltɔɣa yina wuhi ni bɛ booni a la yu shɛli ya ŋɔ, a mi yu bɔya bala ka bɛ boonda? Man ka Carlos booni Misa Kuma maa. Misa Kuma has two children. The children are Mensa and Dede. Maa ʒi a bia bata, o kɔha ti ti Carlos. A ora ba, a ni chaŋ a shikuru shɛli ŋɔ saha, eh, Carlos labisi o ti niŋ P3. Dagbamb n yɛli ni bɛ timdila bia tama bɔbu ka o yuui ka ʒi tam mooli na ka bɛ niŋ alibarika niŋ. Amaa ka bia chaŋ ti yuugi ka lahi wɔbi taŋkaha m-pali la tahali ka tom kana ti kpaai sɔŋ ninkura ni ŋun ni di ka o noli wɔɣilim ŋun dim ka bɛ nya. Amaa ka kunduŋ ŋun gbubi piɛɣu ka ti mini o lahi zabiri nolɔɣu zuɣu. Saha maa paaya ni Naya ninkuri maŋa la zaasa kpuɣi bɛ dariza liiga la ye. Saha maa paaya ni paɣasara ni nachimba ban baŋ ʒiri la zaasa zo ka chɛli. Aʒibibata maraaba, paɣadede maraaba, viɛli ni hankali, chani ni jilima, mabia ŋun nyɛ wumsibu n-damdi puhiri ninkura. Delegates mini Aʒibibata gbaaya ni yuuni ŋɔ ŋuna bɛn sheegi Mister Kuma. Ma ŋun nyɛ Mister Kuma. Ti yen di documents a, yen di documents ka n gbubi mo. Ti yen ŋɔ documents ka n gbubi mo. Water project di documents n bɔŋɔ. Road project di documents n bɔŋɔ. Housing maa di documents n bɔŋɔ. Alhaji Faruku dan Aliyu jikan Mahama. Ka di ti niŋ fali waɣili vootaaʒi kusumbili, o ni ka ti zo n-kuli ti be tiŋ shee tumdi yili yi daan paɣa tali tuma ka tam ti yɛla, domin ti zaa mi ka o ŋmana ŋmarila rijin shɛli, amaa pa ni North ban lee naya. Ti piimi Alhaji Faruku Aliyu Mahama miɛŋ zaŋgona ka o tuɣi o tuma. Yɛ yɛn lɛbi yɛ yiŋɔ ka di ŋmani Dubai. Yi ŋɔ pala zaa ni mali li. Yi yu ŋɔ di lee silimiin tiŋa. Ti wumiya ni Abiba JK ni o yɛn niŋ n-ti delegate kam zaa moto ni 25 Ghana. Yes. To ni ti nya moto dibaayi. Bɔra ka i dɔɣi. I bɔra ka i dɔɣi. I bɔra i dɔɣi mi ya. To yɛlimi ti haʒi kusumbili gba ni kuli niŋ shɛli biɛla ka bɔri nam maa. O yi paai ti dali, aʒia nyɛla ŋun yɛn di li. To di mi yi niŋ ka aʒia yi bi di bini ŋɔ, niriba ni kpe pam. To Faruku ni daa ku be o polo ka o dii Dagbaŋ noo maa dini m-biɛri. A nya ti kuɣu ŋɔ maa, daba bɔri ni di ti niŋ ka saɣi narigu niŋ kuɣu la. Din ku zabi ma, man ya ku niŋ so ŋun gbubi piɛɣu ka yɛn zabi noo zuɣu. To o nɔba din ku nyɛ shɛm nyɛla zaŋ kpa ti. Foto. Di yɛlimi yɛri yi bi dɔni ti ku di fiila. Ti ni chana ti ʒirila ti binshɛɣu kam, a ni nya bɛ ni niŋ alahichi ka o bari kpɛm zuɣu shɛm ŋɔ maa, lala ka bɛ doya shɛli. Alahichi Faruku Faruku. Paɣili ka di yi shɛm ka ku tumbila niŋ. You are a failure. You are a failure. Naawuni zuɣu ka Alɔsi ku ti. Alɔsi ni ku niŋ jiŋgil shɛli ti ti la, ka di duɣi bara yiŋɔ maa, ka o chaŋ ti niŋ din garili ti Faruku. Aʒiya, a mini kana waan yɛtɔɣa la, o yɛli ni niŋ jiŋgil maa ni. Alhaji Faruk Aliyu Mahama ni yɛli Dan Aliyu nyin yɛlima jika Mahama. Sarki bana sarki sarki sarki.